Ia whaatala whātu le nei fo'i vaenga o le aso. Tātou ave ale whaaftai ma le viinga i le atua ia ua tātou lia manuia fo'i le nei fo'i. Le nei fo'i aso po le aso wha le nei o le nei masina o November, lua afe lua sifun wha. Ia ua whai fuifo fo'i tūlanga o tiute ma ngā luenga tau ave o le nei tausanga. Ia ona ua tātou o lia mai le nei fo'i masina o November. Ia ua toe tasi ale masina. Ia ona tātou whai wina lo fo'i lea o le nei tausanga. Whaaftai e lava o tātou loto i le tua ala lana tausinga mlana leo leonga. Ia ua mawhai e na tai manuia mai. Ia lautou soifua, ia mese fo'i so wala. Ia ua tātou au lia manuia mai eile nei fo'i masina o le tausanga. Eile nei lava no tāua, ia o tātou pokalame masani le nei o fiafi o vaiaso taitasi. Ia le pokalame le nei ua whaingoina o le Manai, o le Manava o Galuega. Ia whaatal whatu ia te utu umalava e sa whengai tiute ma whaiva le nei aso. Ia Galuega i tutono whale, Galuega fo'i whafol whale. Ia po Galuega fo'i tutono whawhai Galuega. Ia o whela fo'i sa whapea o na e ngalue ai ma punoa i le nei aso i tūranga o tiute ma whaiva. Ia o te whaatana whatu ia te utou whapitoa fo'i i whaatalofa i le tāpo inga. Anai mātua me si fo'i la tō umalo whapea o na whaia le whaiva o tāpo inga. Tonu maota malawa ia ala whaiva le tātou tunu i le whātino ino o Galuega o le aso. Ia e le ngata i lea whaaferoa i atu i le sua i foi o sunga i whaafengainga ma o lātou whatua. Ia te inane foi ia le ia la silasi o so stasi lava o le tātou tunu. Ia o mawhai na mawale nei o noa e wha e sila mai e foi ia mawai foi le tātou mawhtanga le nei tu la fiafi. Ia o la tō ona nei vai o unga whono mawhiti. Ia mai lunga o le tātou ala leo le nei o le ala ata le nei o le Global Kingdom TV channel. Ia lea ua awina atuai le tātou pokalame le nei o le Manai o le Manava o Galuega. Ia a tātou teri o atula le tātou pokalame. Ia ai o le a ufeia se te talo. Ia tātou wala ulia le nganga o le eri. Ia taimua i tūranga o le tātou pokalame peona ili nei fiafi o le tātou talo. Lo mātou tamai o le langi le tua tamai le alo ma le nganga pa ia. Mātou te momoli a le nganga o le whaaftai i la ufio. Tai file mo mai e la ufio lo mātou ola i le nei aso i whiau ma Galuega. I leo o mātou to ai taunu mai le nei fo'i taimi. Mātou whaaftai tamai wana le se noa la ufio. I le mawhai au na mātou mawhai au se mea tas. I le la ua mātou taunu manuia mai ai ala i le puipuinga ma le leo ngā la ufio. Tu maua i la ufio le vi inga ma le whaamanu e leo noa. Mātou te talo i la ufio am talia fo'i le li ia mātou pokalame o le Manai o le Manava o Galuega. Ia moli toi fo'i sina upu whaamalosi a maisi fo'i. Ia o le ase upu whaala e au i le sio mātou o tunu i le nei a fiafi. Ia o tau whai wiku o lātou tiu te tau ave peo na iei le nei aso. Mātou te talo i le wha unga lo nganga ia umai le li ia lau ona o na o se ona whatau wa. Ia lau te talo le li ia tātou nua ma oe. Manu ia ai mea uma mātou te whaia. Whamanuia lau whanau. Whea ngai mo tiu te ma whaiva i le nei aso e misi fo'i le wheo inga i lunga o wala tele. Ia pui ama lavea i lau fio. Tu maulovi inga e whavau no Yesu Keriso lo mātou whaolo. Amene. Ia vi ia le atua. Toi whaatal whatu ia te utau na ua tune in mai fo'i lunga o le tātou pokalame. Ia vi ia le atua. Ole tau venga masani la o le tātou pokalame. Uma lo tātou whaatalofa. Whai sinkako pese. Sinkako pese se tātou whawheloa i fo'i mamalo le tātou tunu. La tō na ua mwhai o le wanoa e mafuta mai ele nei o fiafi. Ia pese masani. Mai o tātou o le ipu. Ipu o umon tāpena i le tua e tau avelo no whinangalo. Ia lela o pese tua i pese le whawheloa. Ia tua i le tātou maafutanga. Le Manai o le Manava o Galuega le nei tu la fiafi. O la wipu ia pe ona tusiaina i le sunga ia suliveta kurene. Ia lela a tau whai o susuatu nei fiafi.
Hallelujah. Ia le tu. Mea tātou te whai mau lunga ai le vi ingo le tu. Ia, te tono lau maua au whai ngā luenga le yaso. Fia male oli, ia whaatalofa atu ia te utau. O le fia, o le waila au pito I sili na ona whaasau loto ai oe. E ti sao loto le iai o Yesu I te tonu ia te oe. Po le a fo I le malus anga o Yesu na I tonu ia te oe, whapete ne fia. E iai alo manantu e le mawhaia ona whaasau loto oe. Langa e te tau ona e te tala mo mua lo loto ina ia maua le fia. Ia ona e vai le so se mea ke mingoi ia tangia oe. Ona o oil stangata fia o ia Yesu I te tonu ia te oe. Whaatalofa mwhawhelo ia tu le nei tu la fia ma lo le onsai. Whapito foi la whawhelo ai se uso ia Mike Preta. Le sunga le whawhenga ia le sunga le whaatono le tanto polokalame nei. Ia o te whaatala whatu I lau sunga I le swafa manu ma lo Yesu Kiristo le Nasareta. Whaatala whatu fo I se uso ia ulale na fo toa ia o lo whapeo na whafonga mai. Ia le ri, whaftai fo I morkako ngā senga taiao ia la I le malu taiao whaale nganga. Ia, o so se kuka ma ngā senga. O ia le tangata whai mai ale upu fo le uru maseni I tanto. E kele ar kuka. E muria ia o saur kuka mana ia I lungo laulau. Ia, e tele ar kuka, lale wingo le nafa matalanga. E alu watu wale upu ia li fafo koe whaakumu mai ele atua. Koe whaatumu mai ele atua isi fo ia recipes ma o recipes wale nganga. E toe au mai e toe whawhanga I fo I whanau le atua I lesi fo yaso. Loro winga. Whalo whaftai au nanga umala fo I tatou Global Kingdom TV channel lolo whapeo na ona. Ia, le sunga fo I whawhenga ia fiu sa moa. Ia te ua o whalau atua ia e misi nisi I o na vele malape. Ai whawhetai lau tō o nanga tau te whaia lava e o tō mea silisili. Ia mai manu malo I pela. O loo I le atua. I leo se mea whale au ngā fo I lo tō tauti ngā I le atua manona whinangana. O loo I le atua le tau I o le tātou ngā ruenga. Ka koua ia ngā luea ma whai o kako kiu ki whai. Ia o le atua nā te whasoa mai ia ona manuia mo I tātou. Ia ai o le winga lava I o le Manai o le Manava o ngā ruenga. O le Manai, o le upu o le tu. E leo toi whangai nei tātou I le Manai fo. Lea sa pa umalangi. Ma ngai le sa whangai Israel. Taimi ne wafo whangai tātou I le upu o le tu. A whai o nasa e usu tai au. Ia o whai fo isi vai o le tino o leo ai fo I mai whale. Ia toi ki whale o kele po le ale upu o le tu le nea fiafi. E toi whangai lo o langa. Ia le tūlanga o le soi fuanga whale nganga. Ai whamalo atu ngā lua ia tau sa whengai mga ruenga. Ia le tua malo le tau tai, malo fo I le foil ne yaso. Ia le li, ai, e staimi te lato tato pese whai, ue fo tato pokalame. Tesia tato pese. Ai ole taimi ne, ia tato atu po le asina upu fo I mele fionga pa ia le li. Ia e whai fo I mwha marus au mo tato le ne fiaf. Ole tato tus whai tau le na ole kene se suma tolu. Na oi lunga o le screen le tato tus whai tau. Ia, kene se suma tolu. Whai upo fitu. Ia, male whai upo vat. Nā le a maua sina upu, sina Manai mo tātou le nea fiat. Kene se suma tolu. Ia, whai upo fitu. Male whai upo vat. Suma tolu, whai upo fitu, male whai upo valu. Ia usi maia lau whaafonga. O pufilia mai le fionga pa ia le tātou tua. Whai upo fitu, ua whemisa I fo I leo o manu a Abrahamo ma leo manu a Lota. O ona po fo ia sa mauai sa kana nā ma sa perise I le nuu. Whai upo valu, ona whai atu leo Abrahamo ia Lota. Aua lava nei whemisa I ta ua. Po o a ta ua leo manu. Awa o le uso I taua. Hallelujah. Hallelujah. Mana ia le tala Lota. Whai mai oia tala to ino Abrahamo. Whai mai. Ona whai atu leo Abrahamo ia Lota. Awa lava ne I whemisa I taua. Po a taua leo manu.
awa o le uso i taua. Ia leli. Sina upuna mai le fionga pa ia le atua ia wa. Sai ili fo ia nei mafofongo le nei aso. Ia e fai fo i malu tau mo i tātou. E le o se tala fou i lau whaalongolongo ma lau whaafonga le tala ia Abramo. Ia malitama o lota, ia po sion nephew fo, ia po le atali i fo i olo nausoi. E li i leo lota. Ia o baas tangata tau ta ua fo i lota ia i tono tuspa ia matulanga fo i e pei ona iai ona fo i ia tala anga i tono tuspa ia. Ia a na ua tangia mai tulanga o tātou pokalame. Ia o lota, ia o le atali o le uso Abramo. Ai whaautu se manatu mo i tātou le nei fiafi. Whai mai whaatahua lo tāso tanga. Ai aua le whaataua ina lo tā ese senga. Hallelujah. Whaatahua lo tāso tanga. Ai aua le whaataua ina lo tā ese senga. A tātou matamata i upu ia ua au mai i le tātou manatu au tū fo i le nei fiafi. Ia, wa umalau. Pea e matamata iai, maua le te ki atoa le upu o le atua. E se senga ma sotanga. Whataua lo tā sotanga. Aua le whataua ina lo tā e se senga. A tawa ai tu langa o sotanga e manino malama. Ia, pe ia ona iai fo i sotanga o Abramo ia malota. Ia, atu mai fo i o tātou sotanga. Ia, e tau mwhai ona tau e tātou o tātou ngafa. Ia, lea fo i ei upu whai mai o ngafa tau langi. So ngafa ma so paolo te maluai. O sotanga. Sotanga. E fiu e talatala sotanga. Ia, ona mawai leo le upu fo le whai mai e titi ia o le tangata o le ia o le la au nei lo o le tangata. Lona winga e fiu e tala le sotanga. E le mawhai o na ngata. E alu uma mai ia tangata a tātou te loa, whaasolo ia alu ia o au kako ngafa i ngafa tau tupu. O tātou so tanga nā mai i naitua o tātou ainga o ena fofo mai asi o tātou, nai o tātou ainga. E le mawhai o na ngata. O so tanga whaal tangata le nā. E iei fo i la so tanga ese ai le si tangata, ma le si tangata. E iei so tanga whaale lotu. So tanga whaale kalesia. O so tanga ia ua whawhau i to tonu o le kalesia. O so tanga e mafua mai ona ua talo lotu whatas. Lona winga la e atangia mai i. E uia ina ese mea tāteno no foi. E ese oe ese au. A tau fo i tūlanga whaalupe o nei o sio o fio anga. Ia le ia upu fo i e whengatā o ainga tau tupu. O ainga tau mali e toa, o ainga sa tupu o ainga lea ainga ma lea ainga o ainga ma o latu tama, o tama ma o latu ainga. O ina ese taua. O ta ese senga na. A ta teo mailo i tonu o whaotanga le tua. Wa talo lotu fatasi, wa ta ai fatasi, wa ta talie fatasi, wa ta talano fatasi. Ona mawhailo lea ona iai pi tanga o lo ta so tanga. Hallelujah. Mawhaile ona maua i nā pi tanga o lo ta so tanga. Ta te o tu iei se teimu. I tu langa o lo talaina o le manai o le nei fiafi. Hallelujah. Ai matamata i le sotanga o Abramo ma le atali i o lona uso. O Abramo ma le atali i o lona uso. Tuso lewa au mai mo mua i le atalea le sotanga whale ainga. Kuso sotanga whale ainga. Lewa au mai i wa tatala mai i le tato mata upu sotanga i a whale ainga. O leo ua vevesi ia leo manu a Abramo, ma leo manu a Lota. Atonu e kako ke leo ilo aku ngisi whaupunga i lumatu. I mea sao na tupu le taimi na tupu ai.
Ia o ngai lope nga kau oso mai ia lota kau faisi whaalo ngā kalinga ma Abraham. Ia awa o leo ta ua mai, wa vivesi ia, wa femisa ia au ona. Ai o sotu le to ina Abraham o fai mailan tala ia lota. Aua ne femisa i ta ua. Po o ata ua leo man. Ona o le uso i ta ua. Hallelujah. Langa o le neiva i ta ua tātou iai. Wa ngalo atoa le uso. Wa ngalo tātou toto mo tātou wivi mo tātou ano. A o wha mo mua tu langa o tamau ainga. Wa avele se senga o tātamau ainga. Fai mai e milionea lesi e tau wha le tele se o alesi. Fai mai e mau mea lesi ia aile fesi mativa fo yo lesi. O nei e se senga na, o le foi la iei se senga o Abraham o malota e pena ta ua le nei e fiafi. E wa tamau ainga umala ua. Ai pe e tele atu ia le tamau ainga o Abraham. Tele na lafu manu, o na tamau ainga i o loa ese. E fa pena fo lota. Wa iai fo i o na tamau ainga. O lo la ese senga na. E le ngata i lea iai fo i lo la ese senga. O lota, ia o le nephew leo Abraham. E le iwa ai Abraham mo i se tulanga o a mea o lota o lona nephew. Manda ia i o le whaalupe na whaalupe mai nai Abraham o ta ua o le uso. E le i whape atu ia Abraham mo. Pe o upu manga ngana whai so o lo maua le nei vai tau o le soifuang. E le i kaunga ewa mai a kia ua o le uso lo kama. E tau na ewa mai a tau. Ka ke le whia ngai. O puna le to i lalo ai ia tulanga o mafutanga ma tulanga o sotanga. Ka ke le whia ngai. Talo fai. Ua ma lipe ai. Ma ua whaavai ma sofa ai le ia tulanga o sotanga ona o le tulanga ua whamua mua le tamau ai. Ia ai pe ua whatuatua na i tulanga o sotanga. Hallelujah. Tala le na Abraham na whai alota. Aua nei whemisa i ta ua. Po o hata ua leo man. Ona o le uso i ta ua. Hallelujah. A tatou mata i sotanga whale tangata wa leo lo tatou o mua i mea ta o sotanga whale ainga. Ma ese senga. A le whai mai le tatou o tu. A wala le whatawa ina ese senga. Ia ai whatahua sotanga. Le lalo tatou o se vane mua mai. Tūlanga o le sotanga ma ese senga. I te tonu o tatou ainga. O le tatou so atu i le tonu o le karisia. Tatou manatu fo i leo singa taulanga kaino ma apelu. O le toto ma le ivi ma le ano. Tasi ia i la ua. O lo laso tanga. O le uso. A talo fai. Walea mana ia e kaino lo laso tanga. Awa mana ia e kaino lo la ese senga. O le alo la ese senga. O le ua mu le taulanga a apelu. Awa le wha muina le taulanga a kaino. Pe ia fo nta ua i le sifo ia por kalame o tuana. E masani tatou yupu ia o le soifuanga o lo tatou iai. Si mea lava oio kako umalinga. Aku sa lava sia o le whapeane ia kaino. Apelu ia a kaulanga whakasi anga ka ua. Ai talo fai. Wa fato i lalo a lo la va fa le uso. Ai wa fata hua lo la ese senga. O le ale me o tupu. Ia le la wa malepe. Wa matua i malepe tu langa lo la so tanga fa le uso. Ona wa fata hua e kaino lo la ese senga masiona uso apelu. Hallelujah.
So tu fo ia e sau ma Iakopo. Leu so tu ofe. Kasi kama, kasi tina. Tasil manava na whanau mai ai se tu lou ni whafonga. Hallelujah. Alana me o tupu. Wa fe ese. Wa le ai se tāua o le so tanga wha leuso. Wa le ai se tāua o le so tanga wha leuso. Wa tupu ese senga. Wa tupu le masenga. Ona wa whataua le ese senga. Hallelujah. Wa ngalo atoa o le uso. Wa ngalo atoa e tasi lo la afu vaiane le whafonga na whanau mai ai. Wa whataua lo la ese senga. Wa sola i le isi. Whame walu manuia. Ma lava ai se lava ele toe sila ai o manuia o kaino o yo o apel o manuia o Iakopo manuia foi na o Esau o manuia o Esau o manuia foi o Iakopo isa lenga o tasi la o le uso ai o va ai ese senga o sola o manunu ai le toa ona wa mana ia le ese senga ai o le uso tu ofe. Hallelujah. Tato mata tu fo ile. Silo matua o naomi. Ia mastene ruta. Mana ia la o ila le la pe kla kau mi milo i tu langa o le fata doanga o le vaenga le. Ese ruta manaomi. Ese tu langa sa yelon tato runga ia ruta. Ese fo ia naomi. Ai pe tayane ona ua pe ua tota in loa fo ile leo Naomi ia le tene ruta. Ole ua le ai la ole la ese senga lea. Ole la ese senga lea. Ai ona ole mananto ruta ole tina o lanatani. Ole asa le i mananto ai ruta a fai ole tina o lanatani. Ole tina fo ila leo ruta. Fai mai le tala ruta o te letu ua lava oi. Te letu ua lava oi. O le mea te oti ai o te oti ai. O le mea tanu ai oe tanu ai fo ia. Mea tanu ai o tanu fo ia. Aisea. O ila lepe wa kau mi milo ai pe ona ufai atu. O le ale mele wa fata ua. Wa fata ua e ruta. E ui e le o sonati na moni na whanau mai ai. Wa fata ua. O le tina lava o lana va. O lana tane. O le tina fo ile ruta. Lela wa ave aila na whaamomua, wa whataua lo la sootanga lea. Sootanga lea wa taua, o le sootanga e whataua. Wa le whataua e ruta, a mea ese Naomi, ese ia. Hallelujah. Wa le whataua ina e ruta, a mea o le la halo la ese senga. Wa tasi lo na mawhauwhau. E le o Naomi, o le tina o lana tani, o le tina fo inawa. Ia kakoui o le au whaiawa, ma le au ngofutane se tulou mua lava le whaamatalanga ma le mutu fo'i. O ngi vai tau o le imi ngofutane ma ni whaiawa e tono ainga. O tasi ai tato uma. Ai amu ia se no fotane o whapeange. O kausi whale leile tina o siana tane. Ia pole tamā fo'i o siana tane. I leo wa ai a mea langa o ia o le whawhide whahai mai tu tono le ainga po o le whaia wa whai mai fo tono le ainga. Ua wa ai a o le tina lava o lana tane po lana wa. Po matua fo o lana tane po matua o lana wa. O ona lava fo ia matua. Whapena fo mea ngai ekai me loa uia whaia wa. Kai mi fo o lo launga ua whai lagi fo i le fo launga matua fo i o si o tolua. Sa o tausi ma lo whapelepele ia. Sa tuu iai lo se lau pasene tausi. Kai lo pea iwa langa iai whangai kai me e kau whale tonua. Sa tausi ia ma le fia ma le oli. Aisa langa lau te vai. O matua. O matua o lo tolua o matua fo i o. O tele i amana ia mea ese ia i la tau ese le. O le nganga le nao sa vali le ne ia fiafi. O le nganga le nao sa vali. O matua lava oi. Ia tasi ai tatou.
Hallelujah. Ale asitala ile mena tupu ile wi fa mau oa. Ya mai se foi si ona uso foi le sa no foi vai tau si ainga ya e alu le wi ya le fa mau ya le oa si ona tamama si ola tu ainga. Ye o te foi mai. Mai lo tala to ina ya ka penga ka ko pakinga nge si. Fai se tato fia o si o tali ina le loa le o te mau o si o tali ina o ti le o te ola. Sauli tama matua fa me fa longaku fai mai ia fai ngā siva matulanga o le fia ma paki o fai ka maftanga. Fa longo mata matua oi esel mele tu po tu tono lato fale. Saulo le o tamatua fai lon tama. Havel fasa. Ile ikape asika ko saistu talo manka ko ngofu. Ele fa pela va me o e fai se paki mo. Halu le fia tau sanga o ki ngā kausi oe. Ale mele o e fai. Nea le tala sa mili e le toi ina si o natali. Tangata o lo ye le to fa lo loto ma le fa tu tanga. Fa le tua. Fa mele tala le toi ina lo natali o matua. Si o mea hau o mea umanga kako. E kere fia o le o toi fo i mai si o uso. Sa ue koe fa wau le loso tanga. E kere fia le o toi fo i mai lo uso sa le loa. O le o toi sa ue toi so o le loso tanga. Ile pe o so tanga fo ile sa ka ko fa longo o Facebook i na fo vai tani. O la so tanga le o so. Hallelujah. Ile o le o toi sa le wi. Se i toi fa ola ona tulanga vai o ia o le suli moni o le ainga. Praise the Lord. Ai pangalea o le fa tawa ina ele uso matua lo laso tanga fia mori oli o le o toi maua mai si ona uso sa le loa. Ya le foi sa foi eskama kua to. E ka fu fa leo na longona. Ya e fa fetai le to fa lo loto si on tama. O le tule sa fa taua le to ina le ele tama o le wi fa mau oa ile sa si ona tali ile na nofo le ainga. O le toi fa taua ina o lo laso tanga malona uso. O le so tanga o le tama le sa nofo le tama tua. Malona uso le o le wi ile na le fa mau oa. O le toi whataua o le sotanga. Whataua lo ta sotanga. E o le whataua ina lo ta esesenga. Ia tatou soso mai le tono o le tulanga o e kalesia ma tulanga o lo tatu lo lotu ai. Ia o taua o le whanau o le tua. E uia e peona o taua le taimi o sola ese ainga safa peona tatou o mai ai. Ese lo wa fio anga malo la fanga ese le ainga no utupu mai ma sio fo ia ainga male a ina o tatu o mai tono fa tanga le. Hallelujah. E mai ina o tatu o mai tono fa tanga le. O nasa ese ai langona. Hallelujah. O nasa ese ai langona ma manatu. E uia ina ese o tatou ainga mo nuuma me tatou te o mai. Meltala Ioane mo mualo na foi upo suma lua. O latou uma e na talia o ia ma fatu tua i lona swafa. Na ia vatu iai o le manuia. E ta uai o ia. Vatu iai o le manuia, ia avea i la tou ma whanau o le tua. O nā le sa fofoa ma iai lo taso tanga i tonu o tato e kalesia. Hallelujah. O nā le sa fofoa ma iai o taso tanga. Ina o tato talia Yesu Keriso e vea ma li i ma whaola i o tato o langa. Hallelujah. O tato tali tonu i le toto Yesu Keriso na whamalingi ono i tato. O ina lea na tatou talia ai Yesu Keriso e ve mali i whaola ua tasia ina lo taso tanga. Ua ele whapea ne ai a mea ese oe ese. O ta ua lea, ta ua ole whanau ole tua. Praise the Lord. O ta ua ole whanau ole tua.
o I tonu a masi ela lea o lo fai ma vesi tu tonu e kalesia. Ona o lo amana ia pea ese senga. O lo amana ia pea ese senga. E ese oi, ese au. O I lea e whaavai ma sofai tu tonu e kalesia. Hallelujah. Ona o lo amana ia tele o ta ese senga. A whai moni tu tonu ia te ta ua, o lea wa tasi ta ua, wa ta suli e tasi ono keriso. Lona winga ele mwhaun tātou e whapeane, a me esele ainga e te sawai, esele ainga o te sawai. Ua tasi ta ua ono Yesu keriso. Hallelujah. Nā lo wha mai ele le Roma e valu, suma le ono ma suma le fitu. O lo moli mau mai le lava nganga i o tātou o nganga, o whanau I tātou. O whanau I tātou, o suli foi. O suli lama o le tua, o suli whaatasi ma keriso. Pea whai tātou te ti ngā whaatasi ma ia, ina ia whamanu ia foi, whamanu ia ina foi tātou whaatasi ma ia. Praise the Lord. Hallelujah. Pai mana ia. I leo moli mau mai sisi, I leo po se misio ngale, po se whaipule, po se palmia, I leo ea ma sisi o moli mau mai a mea sa o kako o whanau o le tua. Mori mau mai le nganga o le tua I o tātou nganga. O whanau I tātou o le tua. Ua suli whaatasi tātou ma keriso. Hallelujah. A whai o suli tātou. Nona winga te tau on tātou ti ngā whaatasi mai. E uia I ai whawhita uli to tonu o ngā luenga le tua ma tonu e kalesia. Paua o le lapta inga masi soso atu o le tātou porkalame o le Manai o le Manava o ngā luenga le fiafi. Awane ia vea ma mea e ti nei ai lo taso tanga. O I ta ua o suli o le atua. O suli whaatasi I tātou ma keriso. E wha mai karatia e tolu lua sumale ono. A wā o atali I o le atua o tō uma. A wā o atali I o le atua o tō umalawa. I le whaatua tua ia keriso. Vai. O le aia ma se iota e toi ese ai o e ese au. O le ua iailo taso tanga wa umono whawhau e Yesu keriso I lunga o le satauro. Ua tasi ai oe mau o I ta ua o whanau o le atua. O oe mau o whanau o le atua. Hallelujah. Le o ta suli whatasi. Ua ta taritari e whatasi. Le ase sa vali o momori mai mo tātou e ala I le. Upu whamalosi po le Manai o le nei afiafi. Whata ua lo taso tanga. A le asa tātou wawai le nei vai taimi. Tu langa o totono na yo tātou ainga. Talo whai. Ua malepe lava. Ia le file mu. O le aise to file mu totono o ainga. Ua fe misa ai. Ua fe vata wai. Ua ave le tua ngane le tua fine I tonu o le whamsinonga. Ia po ave fo I le whanau mātua. Se me ua whale tonu ai fo whamasino whatasi. Ia po le whemisa ai fo I tonu o ainga. Ua ma lepe ai tu langa o le file mu. Aisea. Ua whata ua ia ese senga. A ua le whata ua ina so tanga. Ai vai o ele mele tupu ia lota ma Abraham. I le whapela wa mea nga wa ia tuloka ia Abraham wa whaisi ngā o ao le alu e ngalue ai. Ina ua piki e lota le lau ele lau ngatasi. I le whapea na vea ma wala e toa ta mai ia Abraham. Hallelujah. Sa whata ua e Abraham le ai le o sisi. O le atali o siona uso. O lona fo I uso e pe ona taua mai Abraham. O le uso I taua. Awa o le isi lea vaenga ua tele ina me vesi ai tutonu na yo tātou ainga I tutonu o Samoa. Tu langa lava o tau ele. O whanua. Ia ua whevesi ai. Ua ngalo le taua o le uso. Ua ngalo le taua o le toto o le iwi ma le ano. Ia ua matu ave vesi a. Mama sofa ai le to au ona aisha
ona ua whātāua le se senga. Mai le tala a Yesu lo na uso. E loa le lalo langi o so auto. Pe a auto ferfan. Hallelujah. O ta ua o so. O ta ua o suli. Wa suli fatasi ta ua makeriso. Nono winga. Ile sime la tato e vivesi ai. O hai se tasi o ele fia iai. Si toi so atu le nā ma si toi po ato le. O lo tau au le nea fiafi mai le upu fola le atua. Ala le manai. Pe una yele nea fiafi. Na singa koe e ua tu lava ia te o ele o sisi. Se o si o au so. O si o atu o fine. Ia o si o lava atali. Ele o sisi. Fata ua le sotanga. Ua le fata ua ina le sesena. Praise the Lord. Anga le belga wa kerenga vivesi ai tātou. Tono e kalesia. Ona wa fata ua o le tātou e sesenga. Vivesi ai tono a inga. Ona wa fata ua le sesenga. O le upo le atua le nea fiafi. Fata ua lo tā sotanga. Ua le fata ua ina lo tā e sesenga. Ya, o se upu whamalosi na mo tātou le nea fiafi. Kako uma, e le na outou. Se upu whamalosi fo ia tau. Le nea fiafi. Fata ua lo tā e. Lo tā, fata ua lo tā sotanga. Ia whamanuia le atua i lau whafonga. Wai fo isi tasi o tō a inga o e tō tā mai ei. Ia ngā so atu al tātou pokalame. Vatu vai malu i puenga i lo whina ngalo. Ia o si o wa uso. O si o lava atali. O si o lava o so lava o lau whanau. Ele o sisi. Ele o sisi. Whata ua le so tanga. Ua le whata ua ina lo tātou e se sema. Ia o le upule nā le atua mo tātou le nea fiafi. Tau ina ianga le leile atua i lo whina ngalo. Ia whamanuia le atua i lau whafonga. Whamanuia le atua i lau whafonga. Le tātou pokalame o le Manai o le Manava o Galuega. Leo tula me le tātou taimi ua awha tonu lava le tula i lima. Ai, olo ia tātou pese muli mai. Ali awa tuala le tātou pese. Ia watu ia lo whaanga ma whamnianga le tātou pokalame. Ia te tātou umo lo whapeona whafonga mai le tātou pokalame. Ia whatal whatu i le sunga ia ulale. Nā futoa ulale. Ia ngata fuilea o Jema Asliu, o le si o tua fine foi ia Rosa Sousou, ia o lo whapeona whafonga me Amerika, whatal whatu ia te ulua, ia maleuso foi ia Tamaspani, ia anga leile tua whamanuia atu i tono le ainga, ia o le seuso ia Mose Wright, o lo whapeona whafonga mai tono Aukilani, ia masi o tua fine foi ia whamanatu, whaiese, ia o lo whafonga mai foi Aukilani le nei foi vaenga le fiafi, ia o le sunga ia laki ia tia. Aftai uso, aftai lava le whafonga mai fol tātou pokalame, sunga ia le pule, malai tele. Ia o le nisi nao le tātou o lo whapeona maua le nea fiafi, o 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑. Ia le whale tua foi o le sunga le whatonu, ia whatal whatu ia te utau, whaftai whafonga mai le tātou pokalame. Ia ele mwhaila on tua whapoe vanga le tātou pokalame, ma le tātou au nanga nea fiafi. Ia lea ua tape na ina fo sina peselea. Ia e awa lofa to tātou pokalame mo oi. Awa lofa to tātou pokalame mo oi. Ia ai tautua nā, reupu nā lea tua mo tātou le nea fiafi. Whataua ia lo tātou so tanga. Ua le whataua ina lo tātou e se seng. Le lala tam whai atu tātou peselea. Ia. Ona whai e lolo se tātou talwhai. Whaftai tele lava lo whafonga mai tātou pokalame. Sa i mea langa le e whaisi Phil. Hallelujah. Ia, to mai singa mingu ke diskasi kau. Ko sekia kwa kome whairi.
Hallelujah. Statu pese ya. Ale pese le. Pese le ufai ngoina o te mana o mia lo wanganga. Le tua ya utau mo whainga. Pese le na tusia ele sunga le mato whai au ya le sunga fo ya mayava oka mayava. Ya, se whamanu ya ina o lo roto i le pese. Se whamanu ya ina o lo roto i le pese. Ono mai se whea o whamanatu. Ia o se lui tau mo i tātou. Ia o tātou iai tu langa o le whatino ina o tātou tofi matute. Hallelujah. O te mana o mia lo wanganga le tua ia o tau mo whainga. A o noma oe, ia se mea o te whaia.
le tu. Pisil nasa peona China tumo el nefiaf. E mole toi fo I le nganga whaaftai o le tātou porkalame ma le aunanga le nei le Global Kingdom TV channel. Ia te oe tusai ma le malo tune in mai foi ia me se foi lo awa mai tu langa foi pena il tātou porkalame o le Manai o le Manava o Galuega leo tos fuma 5 minute ia ona tā leo le tula yono. Ia whaaftai tele lava lo mafta mai anga le leile atua I fuafuanga o totoe o le nei fiafi. Ia me se foi langa yantu le fiafi na nei maua uma I tātou se pō manuia ia la I whainga malolonga manuia ia tai awa ena foi diute ma whaiva ia ai o lo whapea o na maua pe tātou le malosi ia ma le ola whafawina mai le tua ia whaftai tele lava ia te utu uma lava lo whapea na whafonga mai tātou pukalame ia anga le leile atua I fuafuanga o toile nei fiafi ia ai o le taimile nei ia o le au whaiwina le tātou mawhtanga se talo ia tātou whatou whai lola ia le nei fiafi. Mātou whaftaia lau fio lo mātou tamale, tual tamale alo ma le nganga pa ia. Ia pea au na mātou langi fo I se vi ingo lau fio le nei fiafi. I reise mea ma whaia le tangata pe au noa ma le whatasi mai o lo nganga pa ia. Le o whai wina manuia le li ia le porkalame le nei. Ia po se upu whamalosi fo I mai le Manai o le Manava o Galuega. Ia o mātou titalo mwhatonga ia te oe le li ia I lo file mui lunga ia te ilato uma. Le whenga soroa I o lo watunu I lunga o waltele me se foi whatino ino tofi ma tute Galuega le nei fiafi mātou wala au lava ia te oe loa nganga le li ia I le saunga le mo ina ia pui malawe a ia te ilato I so se mea o wheo iai. Lo mātou titalo le atua oi foi se tasi le li ia o iai se manua po se mea o whaati ngā foi lona whina ngalo le nei fiafi ono tulanga mafutanga o ainga mafutanga I tonu e kalesia pe ona au mailau upu whamalosi le nei fiafi o mātou whatonga o le upu lava lele atua e te ngalue te tonu o mātou loto ina ia whapea ona solonga manuia la mātou ola au auna ia te oe le ngate tonu o mātou ainga ia mai se foi tonu o lau e kalesia ia mau o lunga alo vi inga e whaavau I meo mātou whaia ia tu mau aso whatau wa I luma o lau fio whamanuia atu ia te ilato umalama lau whanau whatuatua I so se meo ia le nea fiafi ia I manuia o lau fio whamanuia foi le nea o nanga le ali ie sunga ia Mike Bretta le ali ie ma le tautuaina o lau atunu e ala I le nei foi ala ata le ali ie o lau whapeo na ala wa aina ai lau fina ngalo talo I lau fio ia iai manuia o lau fio I lunga o lau ona whatupu le atamai ma le iloa I mesfo il silfia ia ua lava le whatinoina o le nei au nanga whamanuia foi lau fio le atua ia o ona uma o lo whapeo na auto wa atu o wala foi il whatinoina o nanga te tasi le aso ma le aso ia le manuia o lau fio ia le mato titalo le whamangalo mai foi lau ona pe a whai wasala se upu le nei fiafi ia ai ia vi ia lau fio I mea uma tu mau aso whatau wa atama ono Yesu Keriso lo li imano whaola talo mbala au tui nei mene ma mene ia whamanuia le atua le tātou ainga ia me se foi o tu uma o whafonga mai whamanuia le atua ia te utau ia lo whatele lava mo utau ono le suafo Yesu soifua mai manuia. Hallelujah.
Thank you.